3 Io so bene cosa si prova Quando nessuno ti vuole Anch'io come te non ho amici Ma io ho te, tu hai me E siamo quasi uguali noi due Perché noi due non siamo uguali Sì, perché tu sei speciale E un po' lo sono anziani Non lo capisci Non saremo mai come loro Siamo sgarmi Tu non sei speciale, but Tu non sei speciale, but È una cosa che tua madre Ti dice per farti star meglio E trovare pace Perché sei nato sbagliato